flytur þér þessa dagskrá. Míla, lífæð samskipta. Góðan daginn, menn bara að þrífa. Hvað heitir þú? Ég. Þú ert að keppa í liði með Daníeli Helgasinni. Og er búið að ganga vel hjá okkur? Já, svona þokkalega, allt í lagi. Er hjólið alveg úttatað í mýri? Já, það fer á bólakaf, það fer bara hingað. Þannig að það er mikið hreinsunarstarf sem gengur hérna á milli umfara hjá okkur. Hreinsa bara á milli, maður er bara að hreinsa á milli. Hvernig er úthaldið? Er nóg eftir? Já, það er hellingur eftir. Flottir, gangi ykkur vel. Og við skulum vinda okkur hérna næsta keppanda númer 37. Hver er þú? Pálmi heiti, Blöðsson. Hvernig er búið að ganga? Bara vel. Þetta er Veistu hvað sætið þér eða? Nei, ekki hugmyndu það. Top 10 alveg bóttið. Mýrin, er þetta ekki spurning að fara bara í vöðlur, taka jetski á þetta næst? Já, kafbót. Það er ekkert annað held ég. En grasbrautin, þetta er vantarlega algjör timnaríki að keyra í sig eða ekki? Þetta er svakalega gaman. Þetta er alveg frábært. Þetta er bara, það jafnast ekkert á þetta. Frábært, ég vil ekki trufla að vera gangi vel. Takk. Herru, við þakkum þeim fyrir.
Já, fremstu menn eru komnir í 7. hring. Það er ennþá fyrsta, nei 5. fyrirgeði. Sumir kannski á fyrsta, ég veit það ekki. Nei, varla. En það er ekki að heyra öðru en keppendum á þessu hæstánað með brautina, eins og stúlkan sagði hér áðan. 80% af brautinni er algjör snilld. Svo kemur að þessi mýri hana. Ja, það er bara skemmtilegt verkefni til að tækla. Já, það er nóg að vera hér í dag á Klaustri, 500 keppendur, hvorki meira en minna, einhverjir til eða frá, ég er ekki með nákvæma tölu á þessu, en hér er heill hellingur af fólki og svo við förum nú aðeins yfir hvernig þessi skipt, að þá hérna 33 keppendur í einstaklingsflokki eða þeim flokki sem við kallum Járnkarl, tveggjamanna sem er svona aðalkeppnin, tvíliða keppnin, það eru 138 lið þar, 27 þryggjamannalið, 12 kvennalið, 13 í afkvæmaflokki. Það eru mömmur og pappar að keppa með afkvæmum sínum, svolítið skemmtileg namn þannig á ferð. Fjölskylduflokkur, getum við kallað það líka. Þannig að samtals, já, 464, hátt í 500 manns. Þetta er engin smá fjöldi hér og sýnir nú bara hvað stórt sportið er stórt og mikil virkni í því þrátt fyrir ástandið á klakkanum. Þá hafa allir tíma fyrir smá mótorhjól. Nú og svo styttist það sjálfsögðu í keppnistímabilin eins og motocross tímabilið endur og tímabilið er byrjað. Búið þar ein keppni nú þegar. Nú fyrsta Íslandsmeistarakeppnin í motocrossi verður á Ólafsfirði. Ég held að séu 2 helgar í það eða svo. Þannig að það má segja mótorhjóla tímabil bilið svona í heildina sé bara komið á nokkuð gott ról með þessari keppni.
Þið sjáum loftmyndið við bitinn. Þarna koma þær kláraði hringinn, skipta bólu við lífsfélaga sinni eða halda áfram með þeirri einn í liði. Og þetta nú reynda bara brot af pitnum sem þið sjáu hérna. Þið sjáu rétt endan þar sem að þeir koma úr pitnum yfir á brautina. En sjálft keppnisvæðið þar sem að bílarnir og aðstæða fyrir keppendur það nær alveg töluvert stærra svæði heldur en við erum að horfa hérna núna beint fyrir aftan eins og við sjáum hérna vinstra megin á skjánum. Mér sýnist Ragnar og Aron sitja í 4. sæti. Jónas og Markus eru í 3. Nú Reynir Jónsson og Þorvarður, þeir eru í 37. sæti, gömlu kemppunar. Sölvi og Viktor, þeir sitt í 7. sæti. Nú Valdimar og Björgvin eru í 5. sæti og eins og ég sagði áðan Ragnar Ingi Stefánsson og Aron nr. 4, þeir eru í 4. sæti. Þannig að 3. sæti Jónas og Björgvin, nei Jónas fyrirgefiði og Markus. Nú í 1. sæti eru ennþá Einar Sigurðsson. Er langt í þetta að ég kannski vera með headset á mér en ég geti bara kjúað mig inn ef ég fer okkur flakk?
Já, og nýjustu fréttir af að, já, mýrinni miklu sem er að stöðva enn fleiri keppendur sem líður á keppnina. Ástandið er greinlega orðið það slæmt að það er búið að ákveða að taka örstutta pásu, þar að segja stöðva keppnina og menn ætla að breyta brautinu, þar að segja sleppa mýrakaflanum því að hún er bara það bil að verða ófær og þannig að já, það verður hérna smá aðgerð tekin í þetta. Nú við fylgjumst nú bara með þessu hérna og látum keppnina ganga áfram. Þetta tekur nú endilega ekki langan tíma en það er spurning hvernig þeir fara að þessu. Ég er ekki alveg sjóraði hvaða fyrirkomulag þeir ætla að nota við að gera þetta, hvort þeir ætla að stöðva þetta eða hvernig þeir ætla að halda þessu svo að menn séu nú að hanga á svipum stöðum að við voru, en við leyfum ykkur að fá fréttir og upphæslur og tíðindi af öllu þessu leið og þetta gerist. Hérna sjáum við mitt svæðið yfir mýrarnar, þetta er orðið sjáum við þetta. Þetta var bara slétt og grænt þegar við byrjuðum, en núna eru þetta orðnir bara djúpir grafningar. Þetta er bara eins og þjóðvegur hérna í þessum nánast. Og sumir staðir, eins og ég segi, orðin svo slæmir að menn eru farnir að festa sig full mikið. Þannig að svona til þess að tryggja það að það fari nú ekki allt í stopp, að þá tengjum við bara fram hjá þessum kafla og látum þetta ekki á okkur þá. Og eins og einhver góður maður sagði árið og málið dautt. En þetta þarf vist að gerast og við skulum sjá hvernig þetta fer allt fram hér. Ég er að fá þar upplýsingar að menn eru eitthvað að velta þessu fyrir sér, eins og ég segi, hvort það er takja annan start eða hvað er alltaf að gera, en það þarf eitthvað að gera, þannig að og með menn vinni í þessu þá bara sitjum við hinn og bíðum á meðan og ég færi ykkur þegar fréttilegar koma, en þangað til kannski bara leyfum við myndunum aðeins að njóta sín. Þetta er mikil náttúrufegurð hér á ferð og alltaf gaman að horfa á drullumallara leika sér.
stay up for the weekend till next year. God, I can't do this anymore. Though I'll be laid down on the floor as many feet walk through the door. I'm not alone. If I see a light flashing, could this mean that I'm coming home? If I see a man waving, does this mean that I'm not alone? If I see a light flashing, could this mean that I'm coming home? If I see a man waving, does this mean that I'm not alone? No. If I see a light flashing, could this mean that I'm coming home? If I see a man waving, does this mean that I'm not alone? If I see a light flashing, could this mean that I'm coming home? If I see a man waving, does this mean that I'm not alone? No. Í pitturum þar sem verið að taka keppendur inn og þau eru ekki sendir aftur út í braut. Staðan svo að það verið að fara að plana sennilega endurræsingu. Það verið að loka mýrinni, hún orðin allt of mikið fyrir keppendur þannig að það smá panik í gangi hérna, menn að koma sér inn og það verður gríðarlega spenna hérna eftir því að þetta þéttir hópinn alltaf gríðarlega saman. Í raun og veru komin ný keppni bara í gang leið og það má gera ráð fyrir að verði meiri hraði í henni því að kaflinn sem erfiðastur dottinn út þannig að það má eiginlega segja að
þegar við ræsum aftur og hvernig sem þetta allt fer að þá sé racingið rétt að byrja núna. En við skulum halda áfram að fylgjast með og við segjum okkur betur frá þessu þegar við vitum eitthvað meira. Við ætla keppendur að koma sér niður á ráslínu aftur. Þá að byrja að raða upp fyrir endurræsingu. Þannig að þið sem eruð í með bólun á okkur niður á ráslínu svo verður endurræst hér innan skamms. Og mér skilst að endurræsing sé klukkan 15 eða 3, þannig að það er cirka bát kortur í það. Gjörið aftur, er þetta ekki bara þeimur skemmtilega fyrir vikið? Jú, mér skildist áður mér alltaf að taka erfiðasta kaflann út sem verður mýrin. Já. Þannig að ef það er staðreyndin þá er þetta bara æðislegt eftir það. Mér skilst að það er bara að tengja fram hjá mýrinni þannig að nú er þetta bara motocross himnaríki það sem eftir er. Það er eitthvað sem að gleður þig, veit ég. Algjörlega maður, það er bara snilld, hlakka að geða til. Hvernig búið að ganga fram að þessu? Þú varst í fyrsta sæti síðast við talaði þig. Já, ég var í fyrsta sæti eftir fyrstu 2 hringina. Svo vorum við dottnir í annað sætið og svo lendi Raggi sem með mér liði ykkur vesen í mýrinni og vorum konir niður í 4. sætið áður en að vera endurræst. Þetta er náttúrulega nýtt tækifæri núna að fá endurræsinguna. Þetta færið þið nær þeim sem eru undan þér. Já, núna er bara að halda áfram sem frá er horfið og reyna að vinna okkur upp í fyrsta sætið aftur. Herri, gangið við litli, getur að meira. Bye. Þetta var Aron Ómarsson. Ég er hérna stættur með honum Alexander Kárasinni, forsprakka Lex Games sem að, já, það er nú ekki langt í þá en nú erum við stættir á Klaustri, 6 tíma akstur og mýrin er farin. Já, þetta er svaðalegt búið að vera í dag maður. Já. Ég hef aldrei séð annars hafsjó af drullu svaði. Er ekki bara himnaríki framöndan, bara gras og eintómur hraði og konfettveisla? Jó, nú er það bara supermoto og taktar hérna, hæli niður og nú skal skera bara innan og gera leika sér eitthvað. Svo nú ekkert að því að taka annað start að fá 2 klausturstart á árið, þetta er náttúrulega alkikkið. Já, það er fínt, ég eiginlega klúðraði fyrsta. Þannig að ég fæ svona smá redemption vonandi núna eftir. Nákvæmlega. Þetta er hann Alexander, hann ætlar að sýna okkur takta hérna rétt og eftir, gangið vel. Já, takk. Jæja, sæll Kári! It's on! Drullukaflinn er farinn! Ekki spurning, ég tekið það. Hann hafði ekki tími meira en Kári sagði þetta er on, þetta er ekki spurning, ég tek þetta og þegar drullukaflinn er farinn þá er eins mesta víst að hér verður gríðarleg keppni þannig að fylgist þið með, startið þetta smástund. Já, við erum komin aftur hér í bílinn og ætlum að fylgjast með þessu. Það er verið að raða mönnum upp á ráslínu og nú er heldur betur búin að vera snúningur á keppninni, kaflinn sem er búinn að festa 20 manna og vera mjög erfiður, hann er bara komin út, mýrin er farinn, þannig að eins og graskaflinn er í brautinni sem við erum búin að fylgjast með að mun meiri hraði og þetta verður bara algjör veisla spáið hér eftir, þetta þéttir menn saman, menn sem voru búin að tapa tíma á sama hring er allt í henni komnir á ráslínu og geta komið á undan út úr fyrstu beygju, þannig að þetta breytir öllu. Það eru samt, já, keppnin er bara hálfnuð, skulum ekki gleyma því og tæplega það. Þannig að þetta verður rosalegt og það er spurning hvort að ég biðji um að fá kannski lista yfir 10 efstu menn. Sirka bát, eða svona allavega 5 efstu, svona svo við getum
fest augu okkar á þeim einstaklingum en núna náttúrulega spurning hverjir eru á sama hring líka, það skiptir miklu máli því að það er spennandi. Það er ekki hægt að segja annað og eins og við sáum á honum Kára hérna í mynd áðan sem var að flýta sinna á línu, hann var alveg upptjúnaður, þetta leist honum vel á. Já, það er ekki að segja annað en að segja rafmagnað andrúmsloftið hér á Klaustri. Nú rétt áður en endurræsing hefst. Býtu, segðu þetta aftur í réttri röð. 13, 49, 25, 4, 30, 44. Ok, takk. Jæja, staða keppenda top 6 er þessi. Í fyrsta sæti er keppendur númer 13. Það er Einar Sigurðsson og Gunnar Sigurðsson. Í öðru sæti númer 49 Kári Jónsson og Viggo Örn Viggoson. Þau eru á KTM. Þriðja sæti er Jónas Stefánsson og Markus Olstein. Í fjórða sæti Ragnar Ingi Stefánsson og Aron Ómarsson. Í fimmta sæti er Björgvin Sveinsson og Valdimar Þórðarsson. Og í sjötta sæti Viktor Guðbergsson og Sölvi Borgar Sveinsson. Þetta eru topp 6 ökumenninir og nú er þeim öllum þjappað saman í eina hrúgu aftur þannig að listinn getur verið breyttur eftir fyrstu beygju. Þetta er gríðarlega spennandi. Við erum þarna með Aron, Einar, Kára, þeir eru allir blóðþyrstir á ráslínu núna. Þetta er náttúrulega algjör snilld fyrir okkar áhorfendur, þetta óhapp. Því að við fáum að sjá alla keppnina nánast í mynd hér við vatnið. Þetta er hringurinn í kringum vatnið sem að brautin er basically orðin. Þannig að þetta verður algjör veisla hér fram eftir degi. Það er stutt í þetta hefist aftur.
Nú fyrir ykkur sem vitið ekki að þá þessi keppni í beinni útsendingu á netinu. Þannig að allt sem við heyrum í segja í útsendingu á netinu, þannig að það kannski hefur ekki alltaf meikað sens. Það sem við höfum sagt þegar ég að horfa að mynda einhverju öðru en þið eru að sjá. En svona það, þetta frábært framtak og þakkum öllum á sporttv.is fyrir sitt framlag og Þorvarði og Kukl og krúinu öllu. Þetta alveg yndislegt og vonandi verður áframhald á þessu í motorsporti í næstu framtíð. Það lítur að fara að koma þessu, endurræsing klukkan á 10:03 og keppendur orðnir hæstir að komast af stað. Jæja, gott fólk, þetta að gerast. Fáninn komin upp, hjól komin í gang. Nú það grænar þandar hitaðir upp áður en að við fáum lognið á undan storminu svo kallega þegar allir drepa hjólinu rétt fyrir ræsingu því að það þarf að vera með slökkt á vélinni þegar að ræst er. Dauð ræsing eins og menn kalla stundum. Og hérna kemur lognið. Það vantar bara þjóðsönginn. Þrjátíu sekúndur í ræsingu. Fimm. Og flaggið komið niður, þau eru komnir af stað. Hver verður fyrstur í endurræsingunni hér í 6 tíma keppninni á Klaustri? Eða í seinni 3 tíma keppninni? Það má eiginlega segja sitt hvort er rétt. Mér sýnist Kawasaki vera fremst. Jæja, hérna koma þær. Látum okkur sjá. Suzuki í öðru sæti. Aron þarna sýnist mér. Ég þarf að fá að sjá númerið til þess að þekkja hjólin. Hérna fara þær að koma fram hjá okkur upp á hæðinni. Fyrstur er 25, það er Markus Olsen og Jonni 44 í annarsætið.
Viktor Guðbergsson. Einar Sigurðsson í 4. og mér sýnist Aron vera í 3. Þannig að Markus Olsen og Jonni leiða Klaustur núna. Viktor Guðbergsson og Sölvi Borgar, þau eru í öðru sæti á Suzuki, þannig að staðan er breytt. Þannig að nú er allt að gerast og eins og ég segi, keppnin er orðin allt önnur keppni núna þegar að mýrin er farin. Þannig að sjá það á. Guðbergur. Ungi drengar hann á ferð. Viktor Guðbergsson fyrirgefið, sonur Guðbergs. Hoppar í kappa hérna. Fyrirverandi. Miklum axtur íþróttamanni. Og hérna sjáum við fyrstu mennina í mynd. Flott tekið hérna, mikið líklegt að þetta sé Markus Olsen sem að sé að keyra, ekki Jonni. Og Viktor sennilega þarna annar. Gott ef að Aron sé ekki kominn upp í 3. sætið. Og Kári þar rétt á eftir. Það er mjög stutt á milli fyrstu manna. Baráttan er hafin. Jú, Aron. Hérna ættum við að sjá væntanlega hvernig brautin er að breytast. Við erum að koma hann inn á okkar svæði sem er partur af því sem liggur inn á mýrinnar. Spurning hvar þeir tengja framhjá. Hérna eru menn komin á hausinn. Smá árekstur hana, 3 stopp. Þessi kafli er ennþá góður. Þetta er bara pjúra mótor frá sena. Mold og battar og það voru sko engin battar þegar keppnin byrjaði. Þetta var bara slétt gras en nú er þetta orðin risabraut. Djúpum grafningum og böttum sem hægt er að leggja hjólun í. Sjáu þetta, þetta er Tugursson. Menn harnar á hausinn hér í brekkanum. Já. Það er búið að myndast flöskuháls þarna í einni brekkunni. Menn eru orðin stopp og það voru einhverju menn sem fóru smá vitlaust og þurftu að snúa við og þetta er búið að breyta stöðinu. Viktor er komin í 1. sæti. Aron og Markus Olsen nánast nýfjafnir í öðru. Aron komið fram úr. Viktor nr. 44. Hvor er nú að keyra? Það er annarkvort Viktor Guðbergsson eða Sölvi Borgar Sveinsson. Það er kannski allt í lagi ef einhver lætur mig vita því ef hann myndi vita það núti. Það væri gott að vita það. Þetta er rosalega jafn barða og mér sýnist Aron vera komin fram úr. Aron er komin í 1. sæti. Hjól nr. 4. Og fyrir okkar á svæðinu, við hljótum að fara að sjá það hérna fljótlega. Þeir eru 5 saman í nút. Fyrstu menninir, Aron er fremstur. Aðeins byrjar að skilja sig frá þeim. Viktor er annar. Sýnist einhverja mannabreiting að vera hana fyrir aftan. Þarna sjáum við þá koma í endanum allir 5 saman þar sem að bíllinn er við vatnið. Þar sjáum við Aron fyrstur manna, kemur í beina, Viktor annar þarna. Mér sýnist sjáum við þetta. Einar er komin í 3. sæti, Markus Olsen í 4. og mér sýnist Kári vera í 5.
Þau eru allir innan við 3-4 sekúndum frá hverjum öðrum. 1. til 5. sæti. Þannig að það verður spennandi að sjá þau koma inn fram hjá okkur á áhorfendasvæðinu. Og gera ráð fyrir miklum hraða. Og það vita nú allir að þau koma til með að gefa ekstra í þegar þau keyra fram hjá okkur. Þannig að skulum hafa augun á þeim, þau fara að nálgast okkur hérna fljótlega. Hringurinn orðinn töluvert styttri núna heldur en áðan. Sjáu þið hérna, það er ekki 1 sekúnda frá Aroni í Einar. Þetta er bara the race is on. Já, þeir eru hérna bak við hólana. Fyrstu sætin rétt áður en að komið aftur inn á svæði þar sem áhorfendur eru. Hérna sjáum við Aron. Og Einar er komin í annað sæti, fram fyrir Viktor. Viktor hérna rétt fyrir aftan, Kári rétt fyrir aftan. Þau eru allir á sömu sekúndinni. Og sjáum við þetta, Markus Olsen hefur komin fram úr Einar eða hvað? Nei, Einar læra að halda honum. Þetta er hörkubarátta. Þetta er orðin 4 manna barátta um fyrsta sætið. 5. maðurinn hefur dregið aftur og það verður eitthvað komið fyrir Viktor því hann er ekki með þeim í hópnum lengur. Hann er væntanlega að fara á hausinn einhvers staðar. Hérna sjáum við þá. Og fyrstu menn eru að koma núna í gegnum endamarkið. Sjáum hérna. Aron heldur áfram. Hann skiptir ekki fyrir ekka, hann heldur áfram. Markus Olsson gerir, er fyrir aftana líka, ég veit ekki hvort þetta sé Jonni eða Markus. Einar búinn að skipta við Sölva, sýnist mér. Og spurning með hver er að keyra, annarkvort Kári eða Viggo, en þeir eru, þetta er rosalega barátta. Spurningst, hvað er endast lengi svona jafnir? Jæja, þarna er lið nummer 25, það er Jonni og Markus. Þannig kemur hennan Aron fram hjá. Það er hjólnúmerið 91 að stoppa. Hann er í járnkarlakeppninni einstaklingur Sæþór Gunnarsson.
En það sjáum við fyrsta setið. Spurning hvort að þetta sé Markus Olsson að keyra eða Jonni. Ég held að það hefði verið Markus áðan en það getur verið að sé sami ökumaður bara að keyra. Það sé ekki bara Markus Olsson að fara 2 hringi. Ég er ekki alveg með á hreinu ef einhver þekkir til þá stöðu hvor er að keyra núna. Það væri gaman að fá að vita það. Svo þið getið komið því á framfæri til ykkar sem heima sitjið eða séu í áhörndastúkunum. Þannig að hálfgjörna stúkurinn þessar hæðir. Sæti alls staðar. Sjáu þið, þeir eru strax farnir að hringa hægar umferð og það er nóg að henni skal ég segja ykkur. Þetta eru margir stuttur hringur núna orðinn og nóg að keppendum hérna. Árni Lögga, Dugusson sem hann er í einstaklingskeppni. Hann hefur unnið hana áður og þykir líklegur hér í dag. Númer 5, Freyr Torfason, Heiðar Gretarsson. Sjáu þið, það er farin að myndast röð af keppendum sem kom í mark. Þetta er náttúrulega tími tapaður. Og ja, þegar að fyrstu menn koma aftan að þessu, þá er spurning hvað gerist. Þurfa þær að fara bara í röð og bíða eða hvernig virkar það? Það verður gaman að sjá. Spurningum að hafa augun á því þegar að Markus klárar hringinn því að það er að myndast trekt á ökumönnum í endamarkinu. Annars sjáum á keppanda fastan. Öss. Nei, sjá þetta. Dundraði aftan á hann í drautabjötunum og flaug fram fyrir sig. Derið á hjálminum komið af. Spurning hver þetta var. Svona fjármynd. Hvort þetta er ekki Binni Morgan hann að starta kvörninu sinni.
Hérna sjáum við Aron í mynd. Hann er númer 4 og það er spurning hvort að hann sé kominn í fyrsta sæti aftur eða hvað. Kári sýnir mér vera rétt á eftir honum eða Viggo, þetta er annarkvort þeirra. Já, það er alltaf að gera sér í brautinni. Keppendur út allt. Það er Aron og Raggi sem eru í öðru sæti. Og Kári og Viggo númer 49 í því þriðja. Og Einar og Gunnar eru í 4. sæti. Það fyrsta sæti kun vera Jónas og Markus Olsen númer 25. Það er að myndast strengt hérna í drullupytti. Það var pollur en þetta er að vera drullupyttur. Keppendur númer 182 hér reyna að finna frígírun á hjólinu til þess að geta komið í gang. Derið á hjálmunum farið til fjandans. Þetta var lið númer 182, Víbekka Svala Kristinsdóttir og Snorri Sturluson sem keppa saman hana, þannig að þetta var annarkvort þeirra sem við horfum að hér í mynd. Brautarstarfsmaður fastur líka. Það var að passa sig að vera ekki fyrir.
erum að sjá hjólnummer 22. Í því liði keyra Daði Erlingsson og Gulli Sónax. Drullupilli sem er að myndast. Þetta er rosalegt, þetta er að vera verra og verra. Það er spurning hvort þið þurfa að tengja fram í þessu líka á eftir. Þau færa nú ekki að stoppa keppnina. Þetta er nú ekki ennþá merkilegt. Smá drullupollur hefur aldrei skaðað þetta sport.
keppandar númer 25. Hann er nú eitthvað rappa niður listan hjá okkur. Spurning hvað gerist þar. Það verður svona einhver tæknilegir örlíka að vera því að við erum með smá misskráningu hérna sem við ætlum að reyna að finna út úr, en eftir því sem best veit þá er staðan óbreytt frá því síðast. Já, eftir að hringur á styttur þá er mun meiri trafík í brautinni og á vissan hátt erfiðar að átta sig á stöðum manna því að menn eru byrjaðir að hringa hægari keppendur minn fyrr núna. En í fyrsta sæti eru Einar og Gunnar á hjólu nr. 13 keyra fyrir KTM. Voru að koma í gegnum markið akkurat núna, er rétt við þessu. Kári og Viggo í öðru sæti nr. 49, hérna koma þær fram hjá okkur, keyrandi niður brekkuna. Það er annað sætið. Og við bíðum eftir þriðja sætinu. Þannig sjáum við Kára í mynd, Kára eða Viggo, sýnst þetta nú vera. Sennilega vatnasta Viggo. Nú, þriðja sætið er að detta hérna í hliðinu, það eru keppendur nr. 44, það eru Viktor og Sölvi.
43. Bjarki og Ágúst eru komnir í 4. sæti. Og maður spyr sig hvað varð númer 4. Hvar ætli Raggi og Aron séu? Það var lendi í einhverju óhappi. Hérna sjáum við Aron í mynd. Við erum að fylgjast með Armani Ómarsinni hérna. Hann er sennilega í 5. sætinu. Það hefur eitthvað komið fyrir á hann er að nálgast rásmarkið. Og hérna sjáum við drættina sem myndast. Það er nú ekki margir akkurat núna. Það voru áðan alveg 10-20 hjólana en það er nú búið að losast þetta. Þannig að við bíðum eftir Aroni. Sem ætti að koma hingað. Sýnist hann vera þannig í hliðinu akkurat núna. Eða hvað, ég var nú sennilega að horfa á vitlausan keppanda. Og samkvæmt listanum okkar þá er Aron kominn niður í 29. Þannig að það hefur einhverjar breytingar orðið þar á en ég er að fá uppfærðan lista núna. Við erum að reyna að hafa þetta eins updated og mögulegt er. En samkvæmt lista sem ég kom með í hendur þá er Einar Sigurðsson nr. 13 í 1. sæti, hjól nr. 49. Það eru keppendur Kári Jónsson og Viggo Viggorsson, þau eru í 2. sæti, nr. 44. Viktor Guðbergsson og Sölvi Borgar Sveinsson, þau eru í 3. sæti, nr. 43. Ágúst Már Viggorsson og Bjarki Sigurðsson, þau eru í 4. sæti, nr. 36. Kjartan Gunnarsson, Eyþór Reynisson, þau eru búin að klifra upp listan og eru komnir í 7. sæti, nr. 116. Er í 7. sæti og það mun vera Brynjar Þór Gunnarsson og Jón Bjarni Einarsson. Binni Morgan á húsganum fyrir Púkan.com og nr. 10 í 7. Það er þá Örn Sævar Hilmarsson og Atli Már Guðnason. Þetta er okkar listi þannig að það sem er búið að gerast í þessu er að Aron er búinn að hrapa niður listan ásamt Markus og Jónasi einhverja hluta vegna. Einar leiðir og ásamt Gunnari en ungu drengirnir eru að koma upp 4. og 5. sæti. Þetta eru áhugaverðir drengir, eins og sagði Viktor Guðbergs þarna, það eru í 3. síðan eru komin í 4. Hann er ungur, Ágúst Már og Bjarki Sigurðsson. Þetta er skemmtilegu duett og 36. Kjartan Gunnarsson og Eyþór Reynisson. Þetta eru ungi drengir hérna sem eru að nálgast þessa eldri. Það eru gaman að sjá hvort þeir ná að klífa ofar.
Já, hann má sjá keppendur fasta inn í pittunum. Spurning hvort það séu einhverja forystumönnum nokkur þar. Sá það nú ekki fljótu bræði. Nú 131 búinn að drepa á. Valgeir Fandal og Magnús Róbertsson keyra númer 131. Þetta var annað þeirna. Hérna sjáum við. Þetta hann Árni Lögga kallaður. Hann að keppa í einlega flokknum og var í forystu áðan. Mér skildist á áhverða að hann væri búinn að missa hana eftir startið. En hann að keyra vel, þannig að hann gæti verið að vinna sig upp. Hugsanlega komin í forystu aftur. Það verður gaman að sjá hvað þetta endar í járnkarlinum sem einlega keppnin. Hér sjáum við mynd keppanda númer 110 sem að kuð vera Magnús Ásmundsson eða Hákon Andrason, það lið númer 110. Einhverja hluta vegna erum við með þá skráða einum hringi fleiri en aðra, þannig að ég þykir ekki líklegt að þeir hafi hringað hérna óséð keppenduna, þannig að þetta gerir ráð fyrir því sem allavega en þetta sé einhver skráningarmistök. Við skulum allavega gera ráð fyrir því að staðan sé óbreytt frá því taldið upp á hann, en það kæmi þá skemmtilega óvart ef ekki væri. En keppnin heldur áfram og það allt að gerast eins og við sjáum.